izibongo zikufanele Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo Jehova, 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 izibongo zikufanele Jehova, izibongo zikufanele, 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 zikufanele Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo zikufanele, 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 zikufanele Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo zikufanele Jehova, izibongo Jehova, izibongo zikufanele
Jehova isibongo sikufanele. Hallelujah. Amen. Every praise is to our God. Every word of worship in one accord. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship in one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise to our God. We sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise to our God. God my Savior. You are my healer. My deliverer. Yes, He. God my Savior. He's my healer. My deliverer. Yes, He. Every praise to our God. Every word of worship in one accord. Every praise to our God. Every praise to our God. Every word of worship in one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise to our God. Oh,
Father, we give you all the praise, we give you all the honor, Thixo namandla onke nasekuseni. Jehovah, sithi akekho fanele ukudunyiswa ngaphandle kwakho, sithi akekho fanele ukubongwa ngaphandle kwakho. Sinikela ngenhliziyo zethu ke Thixo wethu, sisazova izwi lakho Jehovah ukuba zikuthambele Thixo namandla, zilindele Nkosi yamakhosi ukutshintshwa lilizwi lakho. Siyathandaza ke Thixo namandla ukuba umuntu ngamnye kule ndawo ancedakale Thixo namandla onke, encedwa lilizwi lakho egameni lika Yesu waseNazaretha. We thank you, Lord. Ngicela sibethe izandla as we welcome uTata again. Amen. Thank you. Singahlala phansi. Ubulu uzondigadela ixesha as usual. Leli ngiqhela bendiyishilo alo. Bazalwane ndinibulisile nonke. Ndicela ke namhlanje sithethe ngetopic le bayivezileyo. Sithetha ngale topic bayivezileyo Ospe. Ngicela sithethe ngale topic bayivezileyo Ospe. Kungenjalo xa kuphuma incawa kuyonyanzeleka ukuba sike sixoxisane uba kwenzeke. Ithi topic yethu becoming. Ndicinge ukukhetha between these two verbs, becoming no getting. So it becoming or getting social with God. Becoming yamhlekazi count pe monitor kancinci ihlisela ibase. Becoming or getting social with God. Ngibanga ngesixhosa ke izama ukuthi ukuphila noThixo impilo yasekuhlaleni. Ingakhona indlela ke umuntu angayitoleka ngayo, but ukuphila noThixo impilo nje yasekuhlaleni. You know, mtaka Mpumi into endiyipha leyo singabazalwane xa uthetha ngoThixo sicinga about the spiritual side of life. Kuba kwabizwa igama eliThixo sicinga ngento zakwamoya. Kuba kwathiwa Yesu sicinga ngento zakwamoya. Kuba kwathiwa moya ingcwele sicinga ngento zakwamoya. Ndifuna ukusukela namhlanje siye sikhula in becoming social with him. Siye sikhula in letting God becoming part of our social lives. That is, fanele sikhule ekuyeni uThixo simfaka kwimpilo yethu yasekuhlaleni. Yeah. Because ngoku indlela esirelate ngayo dibana ngayo noThixo, sidibana nayo uThixo okwangathi nguThixo wale ezulwini and into religious. Irreligious into yethu. That's why in the sound systems sizoyiyeka kwensuku. Maybe for a month or two mhlambe soyibona ngepasi kwanye singayiboni because into ebalulekileyo ngokapha ecaweni yethu i-microphone uba nive kakuhle. Xa ndizoncokola noMas B ufuna bekho umuntu ondikhalisela into endincokolayo. So xa ndithi Mas B ndiyakuthanda fanele bekhona i-keyboard ebhekha le nto yoba Mas B ndiyamthanda. So into ye-sound inento yokumuva abantu to religiosity isuse le ndawo ye-relationship. Therefore take out the base unyusele imic nansi imonitor. Spay faka nithope ngendlela yithumele ngayo. Hlisela ke mfana wami. Hlisela ke kwedini. Ndizobona xa ndilapho hlisele siyancedisana. Singabe ne feedback phela ukhona. Ndithi ke lento yokubuthixo ngabe ipart ye social life
yethu engathi uvele unyusela cala mfondini unyusela monitors. Why ndisivela cala more than the monitors? Ndithi ke into yokwenza uThixo angabi ngumuntu esiphila naye ngokwasekuhlaleni yile yenze xa uzothetha naye kwafuneka uba khatshwa ikeyboard. Uyabona ngoxa sitoyito emisebenzini yethu akuphathwa sound system pha, into ephathwa into yokhwazi ukwenzela uba lo osikhokhelayo sive lento ayikhwazayo. Ngoku abazalwane kuba uThixo bemenze umuntu abahlobana naye ngokwakwamoya, xa sebephila impilo yasekuhlaleni they divorce God from their lives, bamsusa uThixo empilweni yabo. Xa sefika ecaweni aqale ke ngoku asondelana noThixo, xa sesiya ekuhlaleni azihlalele yedwa, xa sekuziwa ngapha uThixo uyangena. Uphala uThixo ngwasecaweni. Umzekelo ingoma xa sizicula umzekelo ngibicula amaprinsana ethi Jehova izibongo zikufanele. I mean xa uya kuJehova on social basis ama-2K kanwashayela izandla kumnandi udila nawo ziyakungqala nokusepulpit ungathethi kanje ngathi ebantwini. But ke ngoku ndisoloko ndibanqoba uzothi khanga undinike itopic ndiyasho itopic ndiyithumele kudala kubulumko befama ngoshaya impama ngempama ubulumko amnyathele enhloko ngonyawo andingeni ndawo mna kuloo nto because ndidla kuyithumela kanjalo. Thank you Spare uba undazisa uba kwenzekani. Ndithi ke bazalwane xa esithi umaprinsana Yehova izibongo zokufanele xa bekuthi uya kuye ke ngoku on social basis uyomxelela Yehova hey izibongo zikufanele kudingeka into ekhalayo. Into ekhalayo iyakutshintsha uyoba religious. Nabantu basemakhaya abanqula izithixo xa besiya esibayeni abaphathi keyboard abaphathi nekostina bafike bathethe naye umuntu so izinyanya zabo bazenze zayi part of their social life, so they are getting more social with their spiritual beings. Kodwa xa usiya ecaweni igwijo eli imelody yiyo that's obscured the genuine relationship we're supposed to have with God. So lento yoba kubekho into ezikhalayo ifike yajobha ukuphila noThixo. Uba singasibuze ngoba uThixo uyamkhonza qha okanye umkhonza uphila naye, ungaphala ubunintsi lo muntu aluphili naye uThixo luyamkhonza kangangoba uzuzibona uba uThixo uphili naye. Xa ungaphili noThixo udikwa kwa into yoba kuthi uzobuka live streaming every evening. Kodwa ngokuba uThixo ebeyiphathi now ndithi ke uba bekuthiwa uThixo umenza iphathi yokuphila ngosazi uba emalanga ke ngoku ndizoba nexesha lokuncokola noThixo, ndincokole nabantwana bakowethu kuba uThixo I'm becoming social with him. Xa bendisiza kathi beningazinto ndize kuYehova ndize kuThixo, kodwa uYesu umjikile lo Thixo wathi akungoThixo qha kuTata. Wathi xa nithandaza ithani bawo wethu osezulwini ngale ndlela othetha ngayo nobawo wakho. Kangangoba xa sithetha noThixo okanye sisendaweni kaThixo kunzima nokuhleka xa kuthandaza. Kuthiwa kutheni wahleka uyadlala? Noba lube thandaza uthandaza into ehlekisayo abantu bahleka bezibambile kanje. Abe lo obethandaza ethetha noThixo ethetha into ehlekisayo kuba uThixo we don't deal with him socially. Nobulumko uzozikhalazela apho hayi ayifikanga kum loo nto. So andisabazi ke ngoba ndivele bathini uba bekuthiwa ngama 1K ama 1K avela aphuma equmbile athi yu ayobalisa ngoLwesihlanu yini utata
wandihlaza utsho nini Friday ngokwatshoyo Friday ikhona esazolungiswa ke ngo no sivile ke bulungu then ke bazalwane ndifuna sivule ivesi apha eBhayibhelini Indumiso 27 verse 10 Indumiso 27 verse 10 sithi in topic yethu ukuphila noThixo impilo yasekuhlaleni not impilo yakwamoya cha kuphila impilo nje yasekuhlaleni noThixo Psalm 27 verse 10 Why are we taking this long xa ndilahlwe ngubawo noma wondichola yena undikhoyo xa nditheni xa endilahlile ubawo nomama endilahlile ngubani ozondichola nguYehova ungakuva ukucholwa nguYehova xa ungaphili naye ngokwasekuhlaleni never uyosoloko uziva inkedama uyosoloko uziva ungenabani uyosoloko usithi utata wami mna ndimazi umama wami mna ndimazi kanti uba uThixo ungaphila naye ngokwasekuhlaleni noba utata wakho awumazi ungaphila because lento yokuzikhathaza ayidu kwenza umazi mhlawumbe kuyenzeka uzalwe ngumama oyefeba uzalwe ngumama otheni nasholo phansi ngoku kuyenzeka uzalwe ngumama owetheni owayefeba nawe uyaqikelela lo mama akakazi bangutata wakho angamazi bangubani utata wakho uzothi uyamazi because utata wakho umama wakho wayefeba kukhona eliginsa wejola nalo aphinde ajole nomnye utata odimandayo so mhlawumbe uyelala nabo bobathathu ngosuku olunye ngokuba ngasobali hours azihlangana abengasobali insuku senje xolela nabantu abayi4 ngosuku olunye uphuza kalomuntu ophuza mhlawumbe mama wakho ephuza umama wakho andikubhekeli phansi bazali ndithi reality ningayithatha kwi-angle yokuhlekisa ndithetha into ekhona kuyenzeka uzalwe ngumama oyengafebi nje lo mama wayefeba ephuza elala nabo bonke pha esirhoxweni uba ngasocinga hey ungenzeka uba nguSkara okanye nguAce okanye nguKaizer okanye nguMayoyo because walala nabo ngalamini bonke kengo uba ungumuntu ofuna isocial life yakho ingqale kuba uye wazi utata akho uyophila ubom of wondering uyophila ubom bokusolo ucinga kazi uba ndingokabani nomama wakho njengoba na ubhidekile naye ubhidekile bonke ngabosuku olunye ayikenzele nditsho kubantu abancilayo xa nicinga umuntu oncilayo ngeke alala nabantu abayi4 ngosuku olunye ingenzeka lonto very possible not bemdlwengula esenziwa bububi bongathobela uThixo ungathobela uThixo ukufaka kwingxaki nje ezininzi so sithi ke uthi ke ngoxa ndilahlwe ngubawo noma ayonakalanga ilife yami kuba uYehova wondichola hayi xa bekulahle kuba ubhoxa uThixo akazukuchola uYehova onobhoxa umama wakho notata wakho xa bekugxotha uthi uyocholwa nguThixo sitsho kumuntu ogxothelwa alahlelwe indlela zikaThixo okanye ogxothwa alahlwe kuba kuzimeko zomhlaba nje engafunwa so sithi ke ngoku ingakunceda lanto kaba kuthiwa le vesi iyabanceda abantu abalahliweyo kuthiwa they find solace in this it offers hope le verse uba abazali bakho basemhlabeni bakulahlile uThixo uyakuthatha akunikeza uthando lwakhe olungapheliyo uthi noba kuthiwa esikoleni sakho kwenziwa iMother's Day okanye kubhala amakhadi eMother's Day naye Father's Day ungathi uhlupheko lohlobo nangemeko nje ezizokwenza uba ungahlali
nomzali wakho. So sithi ke ngoku you should let God occupy the social and not just spiritual space in your life. Let God also occupy the social space. Lwa usithi abantu uhlala esithubeni ngqo. Move over there. Yeah. Now, xa sinokujonga ukuba ndifuna sifunde ivesi le kaMary, ndifuna sijonge imizekelo yabantu who became social with God. uMary noMartha. Ubuyamjonga uMartha kuLuke. Is it Luke 10:42? uMartha yena into ekubonakala uba ibibadibanisa benoYesu yiservice. Into uMartha ebeyenza ubebhizi kuba mandenzele uThixo izinto. Cela sifunde esiXhoseni kabantu bami. Kolo hambo lwabo uYesu ungene edolophane nithile waza wamkelwa endlwini ngumfazi othile ogama linguMartha. Yes. uMartha wenodade wabo ogama linguMaria owathi yena wahlala ezinyaweni zenkosi ephulaphule amazwi ayo. Uhlele ezinyaweni. Lento yakhe yokuphulaphula uYesu akuyonto ayenza nje ukuzenelisa uYesu but ufuna ukuva inhliziyo kaYesu ngqo. Ke yena uMartha wayexakeke kakhulu ngamalungiselelo waya kuYesu wathi Nkosi akukhathali na ukuba umsakwethu andiyekele ndilungiselele ndedwa yitsho kuye andincedise. Now uba into ekudibana emfo usondela ngapho sitha abantu uvele wasitha kwalo tata uthi ufuna andazi lapha. Ndabe undibona nje kufuna atyhoboze phakathi kwecameras efunana nami la. Waphendula ke uYesu wathi kuye wena Martha uzikhathaza ngezinto ezininzi. Yes. Kanti yena inye kuphela kanti inye kuphela eyimfuneko. One thing is needful. uMaria unyule lonto ilungileyo kwaye ayiyi kuhluthwa kuye. Ukuba ne-social life noYesu, ukuba nobomi basekuhlaleni noThixo noYesu noMoya Ingcwele iyona nto ingeke yohluthwe kuwe le. Ngeke uyabona nje umuntu akahlabe kushiywa ngunina thina basishiyo mama. Sasicingela uba hey uba ndandidla ukuthi uba ngafumama. But kwacaca umama uphethwe icancer and imkhohlerisa kakhulu noba ngava ukuthi ufile umama ngangcono kunalento. Hayi wate sofa ndashiyeka ndiphila because uYesu wafika wa social. You know awubina sithukuthezi uYesu mabe social ungadibana ecaweni ungadibana eBhayibheleni. Set him always before you. Mbeke uThixo phambi kwakho konke. Xa kuthi uThixo nguyise wenkedama usho encame ezamba nguyise wenkedama inkedama ziyambalekela. Azifuni kumfaka kubomi babo basekuhlaleni. Kungoko beziva bezinkedama. Kuthiwa nguyise wenkedama indoda yabahlolokazi. Abahlolokazi baziva bengabahlolokazi kuba bamdivosile uYesu noThixo kubomi basekuhlaleni. Naxa ebizwe enkundleni uthi andinabani. Andinabani. Nakumzekelo oqala lapha uMartha ukhethe into uMary into engeke ithathwe kuye. Uhlala noYesu. Owesibili umuntu ongumzekelo wokufaka uYesu ku-social life nguPawulos. Mhla wayesiye court. uYesu uPawulos uyahamba uye enkundleni yamatyala abazalwane abahambanga naye bamshiye bonke. Akho nomnye uthi ndiyakukhapha. Xa kunjalo kuyanyanzeleka ukuba uqiniseke ukuba uYesu umenze wayingxenye yobomi bakho basekuhlaleni. Funda isiXhosa namhlanje 97%. Nimane inqanda hayi. Babi ndikhawulezeleni phela. 2 Timothy 4:16
uPaulos uye court uye enkundleni yamatyala abecinga bazohamba naye. Sifunde isiXhosa ndoda wena ntombazana. Kuthiwa akuzanga kubekho namnye umuntu oweza kundixhasa ukuqala kokuvavanywa kwetyala lam. Bonke bandishiye enyanyeni. Wanga akangebohlwayi ngato uthi. Next mntana. Inkosi yaba nam ecourt. Uba ngasojonga ngapha uphi uMr Mqoco akezanga, uphi uMr Hlabe akezanga, uphi uMr Mjungu akezanga. Ndingathi ndindodwa apha. Ndime nabani apha ecourt? NdinguPaulos, ndimine enkosi. Inkosi yaba nam yandomeleza phezu koko ndaba nako ukuzishumayela iindaba zayo ezimnandi, abantu beentlanga zonke bephulaphule, yandihlangula emlonyeni wengonyama. Abantu siyabadinga as social kwi-social life yethu, but uba ungakufaka uYesu adominate kwi-social life, then abantu babe khona nabo ukwenza baxa bekushiya bonke ungabi wedwa. uThixo mangabi ngumuntu wakwamoya, uYesu mangabi ngumuntu wakwamoya. Umzekelo wesithathu womuntu wafaka uThixo kwi-social life nguYesu uqobo. Ubabe nomama umfundisi ke ndithi ngondisotsho bona beza nevisi oveni ihlali lapha ningenza into. John 16:32 uYesu naye uthi kufikile ixesha lokuba nizohamba nonke ngo. Niyabona kuza ixesha kwaye selifikile lokuba nichithakale nonke, elowo agoduke ndize ndisale ndedwa. uYesu anti akhopha zogodukela khona, but ke uzosala yedwa. Noko ke andindedwa kuba ubawo unam. You know, my social partners have gone home, but andindodwanga still. Ndicela inyani bazalwane, uba uThixo nika namenza part of your social lives, ngeni bezipuppets zabantu basola bekugrogisa ngokushiya qho. Ngeke kube ngunopopi wabantu abasola bethu bazokushiya bekuyikiswa koko. uThixo ndirhalela mna kusukela namhlanje abe lapha eduze, kube seba indoda yakho nabantu abakho, ukwenza baxa iqhwantshuke indoda ingaqhwantshuki kuwe, iqhwantshuke ibiyame kuThixo ingayama ngapha kuwe. Ungamane ugrogiswa indoda ndiyakushiya lapha. Sicela uhambe hluphekile iyobahlupha ngaphambili. Le minyango umoya ongena ngapha ubanda kakhulu because abantu ba TikTok ngeke bakuzobukela namhlanje. Mawukuvulwe sijonge kwaye le phone ka TikTok ngavele ife bavele baluzo koko. Uthi uYesu bahambile kaba no Rebecca ekhona ingoma ethi umali duma izulu nonyaze lwesabeka namazolwandle makhulu ecishu kungigwinya ngizwa amazwi kaJesu ethi ungesabi ushilwa ngeke ngishiye oqa angingedwa. So abukugezwa ngabantu lapha abavele bazazi ba they are too special kwi social life yakho. Xa bezokushiya noThixo abantu bayeka, ayithethi ukuthi asibacenganga, qha ithi abantu sibacengile, abantu siyabadinga, abantu siyabathanda, kodwa uThixo makabe ingxenye yobomi bakho basekuhlaleni. Bathe basho abantu aluchagi bathi njengoba ke ngoku ukhetha lo Thixo wakho sakushiya naye ke. Uyabona bayakoyikisa as if God can't be the best when it comes to your social
life. Shukuthi uThixo usolo kumthandaza, umnqula, umculela, awuke umenze abe ingxenye yobomi bakho basekuhlale. Siyavana? Now, make sijonge ke uba umenza njani uThixo ukuba abe ingxenye yobomi bakho basekuhlaleni. Kwazi uba pha esitratweni sam ndihlala nomakhelwane wakwaJabulani, ndibe sendihlala noYesu. Ngawa khona ingoma ethi useceleni eduze nami ebheka njalo kuhamba Ami uzongisiza nasekufeni angingenise ekhaya mangihambe nomsini isi ngesabu ovela ungazinengo umama wakho siyamsola kubangedwa mangimuzwe eseduze engibambange uyazi ba kuyenzeka uvele umzalwane endaweni egcwele amahedeni avele ubhalwa amahedeni they gang against you avele evana onke amahedeni evana ngawe ucaba uzoba inkedama ethuleyo ke ngo-okoko uba ngasophosa incoko abayi-entertain kufanele uyibhale phansi wena ukhenda incoko le ndawo into ethi lapha uphose yesibini uphose yesithathu emva koko ufake i-headphones zakho umamele i-audio bible hlale noThixo qha bazothi hayibo wathula kangaka wafaka i-earphones sihleli nawe uthi kaloku ndincokole kathathu aninakanga ndithi nizama undipanisha ngeke nikwazi ukundipanisha because ukhona lo seduze nami faka i-audio noba soyolala ulale nge-audio bible then ke uba unayo i-audio bible okanye isingesi awusazi faka intshumayelo ndishumayela isixhosa isikakhulu faka intshumayelo ngoku umamela intshumayelo mosuhleli noThixo because ndithetha ngoThixo apha ingqondo yakho igcwala uThixo man sithi ke number 1 indlela ongathi uThixo umenza abe part of a social life is to set him always before you. Soloko unomfanekiso wakhe ekhona. Soloko unomfanekiso wakhe ekhona, always set him before you. Oba bibeza neverse qho. Soloko umthatha ngokubukhona. Soloko umthatha ngokuba uThixo ukhona. Khona ingoma eyayiculwa ngamahedeni kudala isithi uThixo ukhona ngiyakhumbula ngoma uThixo ukhona majita ngichakela zani icule ngoThixo naqane ngamajita abantu abangene aniyazongo safa siyaphila la majita uThixo ukhona majita umama kaOnela akayazi Onelo uyayazi shithi usisi usengxakini so namahedena ayazi uThixo ukhona uthi niyabona hayi man babi akubanika abantwana sanudlala ngathi awuphezulu bantwana ndini ubabi xa seninikile inansikeni lapho banikeke Indumiso 16:8 Indumiso 16:8 I know the Lord is always with me ndiyayazi lonto I will not be shaken for he is right beside me I will not be shaken kaba idibenzime yasecaweni uphalwa umfundisi amahamela acinga ba uvela ushiye wasecawini ongathi uzoshiye kuwedwa uyazi ba kuyenzeka kube umfundisi ushiye ngamahamela ushiye ngabantwana ushiye ngumfazi bekushiyela uThixo lo omkhonzayo nalendlela oright omkhonza ngayo so fanele wazi uba uhlala umbeke phambi kwakho
uThixo uthini ndihlala ndimbeke phambi kwami ndikhoyo ungasekunene kwami ngoko andiyi kushukunyiswa emsebenzini ndimbeka phambi kwami ekhaya ndimbeka phambi kwami esikolweni ndimbeka phambi kwami because noPawulos ukuze ayive counsel kaThixo ukuze ayive presence kaYesu kwenxaba wayemazi acknowledge so acknowledge his presence sanudlala lapho Thixo mbeke phambi kwakho ngamaxesha onke siyevana sithi ke uThixo makabe ingxenye yobomi bakho nothi bakwamoya qha suthi xa ucinga ngoThixo uvela ungene kumoya uvela uthi hayi ke hayi asikho kumoya ke ngokwapha kangaba abanye nokuthandaza xa kho into ethi makathandaze uhlele ufuna ucinyelwe uhlele ufuna ukubiza abanye abantu kanti uyakwazi ukudila noThixo without involving others onosolo kuvusana nendoda abuyithandazisa noba ifuna sive masithandaze baba mazithandaze baba nobaba ukatele ngoku uyothi amvela bhombe walapha emthandazeni Thixo siza kuwe nangona sizozela and uba ngaba usolo kuvusa ubaba xa uzothandaza ushuthi awuzothandaza qho because ubaba kaloku uyokonqena sometimes okanye ubaba akafuna ukuthandaza xa ufuna ukuthandaza ngalo so usolo ukuthandaza imithandazo yefamily uyakwazi uzithandazela ngaphakathi hayi lo mesi oyingcwele mesi oyingcwele mesi oyingcwele okoko uThixo yiba free naye isevana uThixo makabe ngumhlobo wakho susolo kucula ye inhlanhle ngaka ye and vele ibethe abantu into ezipowerful abazithetha abava bazibethe ukuqhaba izandla ivele imki message andiyadle ngoba ndiye inhlanhle ngayo inhlanhle ngaka ye inhlanhla yokwazana nomhlobo kodwa uyaphawula bayixoka abazalwane uYesu ongumhlobo wami ungumhlobo wabe ngomeni xa beze kwi-religion ubuThixo bengumhlobo wakho ngawungaqhutywa ekumameleni ulive because ngosazi uba ake ndike ndimamele umhlobo wami nakhona ulive bakhona amabutho enyana apha hayi andisho uba angoyenyana abanye abaye bade bakhale bathi ikhawuleze yaphela le live streaming kutsho ukuthi sebesazi uba emalanga kulapho ndiyohlala notata nomfowethu omdala uYesu nabantu abakwethu kangangoba ubuyaphawula i-live streaming leyo catch up ozimamelela yodwa ayimandanga njengalesi ibukele sonke ningiphawu lonto kuba lesi ibukela sonke inemeko yasekuhlaleni inempilo yasekuhlaleni it's more social but le uzimamelela yodwa ufanele ube nayo uzimamelelele uba wazi then ke ngoku wazi uba bendicatch up ngokuya ngoku kusemalanga ngoku le ndiza kuyo ngoyesocial ke ngoku kangangoba abanye bade bakhathazeke xa into abayenzayo besazi uba ndizawumamela adabhala uba ndizawumamela amabutho osino and others ndizawunqaba ekuthetheni because uyayazi uba apha ngoku njebo semalanga uThixo simfake kwi-social space ngoku so sihleli noThixo kwimpilo yethu yasekuhlaleni mamuhlala hayonto enyanzelwa icawe bazode bakhathazeke nangoba semakhaya we yicawe ekseni yicawe emini yicawe emala nasemalanga yicawe okoko because uThixo ba relate naye on spiritual level i-spiritual level inexesha layo imeko yakwamoya bakhathala abantu kodwa xa unokuthi hayi uYesu sele ngoku eyingxenye yobomi bam basekuhlaleni njengoba undivakatshele emakhelwane ndizobe ndihleli nefamily yami ngoku ndizobe ndimamele uYesu ndizobe ndimamele uThixo nabafowethu umuntu okuvakatshele xa uvakatshele ngabantu awucimi live lapho because it's your social life leyana kusho lifana ngoba ifana noba ngoxa ungabukelanga live kubuze kufike umakhelwane wakho uzama ukuthi ugxosha thina uzothetha nomuntu obalulekileyo la uthi masiphume phandle hayi khanga ndimbukele ulive bendivakashelwe ngumama wasentengo awuphilanga apha engqondweni
umama wasentengu makahlale nabahlobo bakho. Siven sithi ke get social with God, man. Get social with God. Become social with God. Umane uphosa incoko ezimbala, mina ngincokole kakhulu abazalwane because ube ngigathele ushumaya kusube kundimi luvele pha. So ndiyahleka kodwa into ehlekisayo qha ke ngondiphendi ingazazi izinto uphala ba enye imessage sezidibana uvela phala le comment kweyothile nibokwazi uba hayi buqaba kwatata andikhethi. Ni understand? Ya ndiyazama kodwa uku-interacta because ndiyazi uba ulive wasemalanga kulapho sithatha khona icawe as the home. Siyazi uba xa silapha icawe siyithatha as the school. Sizofunda ke ngo seriously sibhala notes emalanga bendizibhalile inotes ndimbukelelana ulive ndimbukela ulive ngokuba uThixo ingcenye ke ngokuyobomi bamba sekuhlaleni. It's not like God is crowding my space. Hayi ke lento ka live yandikhathalisa because ke ngobe kuvakashele ndisanda ukuchata kusho Jogi ndisanda ukuchata ngokube fama pha ko 5 sihamba siyoqhubha nomkamo apha ebeach. Hambani ufake headphones phaya elwandle ezi waterproof nidade noYesu. Ngubani othe uYesu akaya elwandle? Ha? Khona ingoma ayicula sithi kai kapaka ngiyaliyena Jesu kunaliyena ngiyaliyena kai kapaka Jesu kunaliyena. Kuthiwa noba kuphi uYesu ndinaye ndawo kuthiwa ke naliyena okiyaliyena kodwa yesuthu. So fanele wazi baxoxa umzalwane noba kuphi ndihamba noJesu emalanga ndiyoncokola naye. Yeah. Then ndiyaphinda mababe khona olive obabukela uwedwa apho icawe uyithatha njengesikolo ukuze ufumane information. Kuba lo simbukele emalanga simane sincokola ndithi ungathi hayi ndafika umama umfundisi akasancokoli notata umfundisi phaya ngokubabukeleyo phaya sube sikwi social space. Zenzele wena i-educational space ngoba ummamela ulive wedwa undimamele nangoku ingene ungamani uyasiphazamisa kodwa ningaveni incokolo koko ngizama ukuthi kumane kuncokolwa kuncokole ngento epha ngavuni incokole ejabula soup ningashumayele ngejabula soup. Ndihlala nimbeke phi mama uGaxi phambi kwami ubani ondikhoyo uphi ngasekunene. Ngoko ke andiyikushukunyiswa. Uyabona kwincwadi 1 Corinthians chapter 7 uthi unobalisa phaya kwakhona abazalwane abatshatana emahedeni bengaguquki. Ngoku xa sebeguqukile kukho amahedeni abagrogisayo pha athi hayi ke ubuhamba nalo Yesu ndiyakushiya. Uthi uPawulos uba wena utshate nendoda yakho indoda yakho ilihedeni and iyafuna ukuhlala nawe ungayishiyi ungayidivorce. Uba uhleli nomfazi that is ubumtshate ungekakholwa ngoku lo mfazi uyafuna ukuhlala nawe nangoso ukholwa kuthiwa ungamyeki ungamdivorce hlala naye. Kuthiwa kodwa uba ufuna ukuhamba myeki ahambe. Khavule mntana 7 verse 13 ndizama ukuthi ubuyesu ukawane social space awuzuleqana nomtshato kangaka. Yazi abantu kangangoba uYesu bene void abanayo umuntu oclosest to them bangashata nazo nezintsha nenkawu. Kanti uba uYesu ucloser than everybody wonke umuntu ofikayo ufike la kuYesu lapha kwi right hand ngeke akushake. Masingabe siqala sithi nomfazi. Thank you Nkosi. Verse 12 uthiwa phaya ngokubhekiselele kwabanye asinamyalelo siunikwe inkosi kodwa mina ndithi kubo ukuba kukho kholwa lithile linomfazi ongelokholwa sele unaye asi uyamtshata aze umfazi lowo athande ukuhlala nalo elikholwa.
malingahlukani naye. Suthi kuba usindisiwe unomfazi ongelokholwa uvele uhlukane naye xa enefuna ukuhlala nawe nangona ulikholwa. Number 2, next verse mntanami. Nomfazi onendoda engelokholwa ize yona ithande ukuhlala naye makangohlukani nayo. Yes. Kaloku indoda loyo ingelokholwa uThixo unebango kuyo ngenxa yomfazi wayo, nomfazi lowo ongelokholwa uThixo unebango kuyo ngenxa yendoda yakhe. Ukuba bekungenjalo abantwana babo ngebenetyeneba bezinqambe, kanti ke abanalo kuba uThixo unebango kubo. Xa kuthiwa izithe ezinye iBhayibhile indoda yenziwe engcwele, ayithethi ukuthi yenziwe umzalwane, kuthetha uba yamkelekile, uThixo uyamkela ukuba iyindoda yakho. Ungabikho ndoda ithi hayi sendivele angcwele ngenxa mfazi, nomfazi ahlalele yedwa ngathi ngcwele ngenxa yendoda. Next. Kodwa ke ukuba lowo ungelokholwa uyahlukana nalowo ulikholwa makayekwe. So uYesu set him before you abe ingxenye yobomi bakho basekuhlaleni. Uba lo muntu utshate naye ungekakholwa ngokusowulikholwa uyafuna ukuhlala nawe, hlala naye. Kodwa ubuthi uzokushiya ngenxa kaYesu, awunolahla uYesu ngenxa ubusithi hayi ke lo Yesu akazuba indoda yami kaloku. Cela uYesu aphumele ecaleni shike nopapa. Cela sivule nama 15. Yema beniye episode bekhona inkonzo ka 6 to 6. Beniye ku 6 to 6 izolo. Oh, ndibona beniye ku 6 to 6. So sithi set the Lord before you, he should be the closest person. Niyazi mama Lish, into endiyiphawuleyo bayaphoxa abantu. Abona abantu bathandayo bayakwazi ukuphoxa. So musukuthanda abantu ukudluza uYesu, because uYesu uhlala nawe njalo akasoze akushiye. Number 2 sithi ke indlela yokuqala kukuba uyibeke inkosi ecaleni kwakho. Number 2, despise. By despising the counsel of the ungodly and their company. Despise their counsel and their company. Sithi icebo labangendayo isho kanjalo indumiso 1 hayi uyolo. Lo muntu ongahambi yonke icebo labangendawo isindumiso 1 verse 1. Kuthiwa lo muntu hayi ukuba hayi mantwandini usabhezo what if? Oh, the joys of those who do not follow the advice of the wicked or stand around the sinners or join with mockers. Cela siveze isiXhosa. Hayi inywebo yomuntu ongahambi yonke icebo labantu abangagwenxa, ongahambi ekhondweni lamachijolo, umuntu ongadlelaniyo nabaphoxisayo. Ngicela isiXhosa ke esi sethu. Kutsho ukuthi into ezokwenza ukwazi ukuhlala noYesu abe ingxenye yobomi bakho basekuhlaleni kukuba amacebo nembutho zabantu abangakholwayo ungazithandi, and delight in the law of the Lord. So sithi awuhlali nabantu abangakholwa, incoko zabo awuzithandi, into oyithandayo nguverse 2. So awuhlali embuthweni yabagxeki, awumendleleni yaboni, awuhambi ngecebo labo, awukwazi bazala nokuhlala noThixo ecaleni kwakho uphinde uncokole incoko namachijolo. Yimani akeneza umzekelo. Kungakwazeka ukuba ne-friends eziclose kuwe, enye ibe lipolisi elinjengomkhwanazi, enye ifriend yakho eclose ibe ngutsotsi, then uhlala nabo bathathu. Akukho kufuneka ahambe. Ke ngowena ungahlala kanjani namahedeni uvane kakhulu uphinde uhlale noThixo kakhulu nivane kakhulu. So uThixo sometimes we remove him from our social spaces because of the people we fellowship with, nencoko zabo. Ukuyibona incoko kuba
lo muntu lencoko ndiyincokola naye uThixo imkhuphile xa uyiva bimnandi uvuba yabona lesincokolayo ngoku kuthi uthi engqondweni yami ndinento ethi sithi sobabini kanti babendisazi uba ndim nalo muntu noThixo ukhona lapha. So uba ngaba ke ngoku ubasusile abantu abazoba nencoko ezimbi ekubeni uba ubabeke eduze thetha ngeduze andithi usigxotha abantu andithi usigxotha ifamily zethu sithi eduze kuhlala uYesu namacebo akhe. Khona ngoma esimasi icule ethi onke amalanga uJesu onke amalanga ngimthanda uwezi imicrophone ajikangaculi pha sube endigezela wathi sibe ngixhasa onke amalanga uJesu nandithe apha ecaweni imicrophone mazibe kuwushipa zonke onke amalanga ngimthanda onke amalanga eduze naye eduze noJesu ngizohlala naye eduze uhlala naye eduze kuthi xa eseduze uYesu abangakholwayo mabangabi seduze asithi mabagxothwe bangabikho kodwa mabangabi seduze. Awukwazi ukuncokola incoko ezinxamnye nomthetho kaThixo abe uThixo ehlele emamele. Uverse 2 uthi uverse 2 awuyeka ngamacebo abantu kuthiwa yena unonelela umyalelo kaYehova ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Then kwakule point ke ibullet esifakayo phasi phe ithi you meditate on the law of the Lord day and night. Then if you meditate on the law of the Lord day and night, it means you are making God part of your social life. Sithi ucamanga ngomyalelo kaYehova imini nobusuku ucinga ngomthetho kaThixo. Xa ucinga ngomthetho kaThixo imini nobusuku usho uncokola naye imini nobusuku, then akho gap apho kuthiwa awukho spiritual. So you become uba ngumuntu wakwamoya kuba wenze uThixo wayingxenye yobomi bakho basekuhlaleni. Hayi lento manje usikhwazela impela uthanda zokoko lapha ucawa kudala unqabelene naye kwalo Thixo uzoncokola naye phambi kwethu. Ukubeva emchagela abantu bathi umoya uyavalelwa ebandleni sezigebengu uThixo zifaze imfumane ecaweni kusho ingozi abasaketch up thina kudala sihleli naye lapha. Yababo wena tjantjane hey 5 minutes ayipheli isithandaza lapha hlala phansi thula ufuna ushumayela ngoku ukuthandaza utshilo uYesu wathini xa uzothandaza ngena endlwini yakho vala eminyango nincokole noThixo uncokole noYesu xa ufika ecaweni qhwi sifellowship sonke sive uThixo uthini so suba usifundeke lapho uthi bekunikwe uThixo ixesha usibhedela la thandaza ixesha elide 5 minutes yonke sifundekele kutsho ukuthi wena uyaqala uzodibana naye apha kutsho ukuthi wena uThixo awudibani naye kwi-social space udibana naye kwi-spiritual space at church and when you close your eyes. Amanga ngomyalelo noba uthandaza kakhulu umchake xa usoloku ucinga ngomyalelo kaThixo uyigqitha nalohle lefundekele uthi uyathandaza because into ebalekile kuhlala naye uncokole naye. Kaba khona ingoma eculwa ngogogo ethi ubuncoko bakho bawo masi buve la kuchilwa izwi lakho nawe masi kuve nawe masi. Umuntu ohlala noThixo kakhulu dala umchagela akathandazi kakhulu ecaweni
papa hlala phansi sifundeke lapha sizosibonisa andithi ke bazalwane abantu abathi papa babonisa abantu kanti uba uThixo kwayi part of a social space ayonqaba kwamaxesha formal owabiza ngoba ukuthandaza anti kuthiwa thandazani njalo pray without ceasing. Xa kuthiwa pray without ceasing akuthetha ukuthi usoloko uthetha naye uThixo kuthetha ukuthi usoloko ukuyimo yokuthetha naye akutyhileli izinto. That's why nandisithi xa uhleli noThixo uyakwazi ukukhumbuza ngeappointments, uyakwazi ukuncedisa kwi-interviews, uyakwazi ukuncedisa ngokupreparisha ilesson zoyoyiteacher, akuniki i-approach ongaba approacha ngayo abantwana sino kuba kudala uyitsho lento awazi noba ungayithini, akunikeza uThixo umzekelo ozovela uyibethi ligcala into ufuna ukuyiteacher. So ndizama ukuthi xa uhleli noThixo noba uthi ulungisa imoto bawuqhamza ngokuhleli naye uzothi khawukuphathe pha uvela uphathi vele iduma uzothi suphatha. So uThixo hlala naye uzohlala uba lento into kuthiwa ngabathandazi ndikumthafa eziqumbile ichapakash uba sisilwane sikaThixo lapha. If uzozama ukuestima your spiritual relationship with God uzoba odd, uzoba ngathi ligqirha. Sithi yiba ne-social relationship with God, iba nobomi, iba nobuhlobo noThixo basekuhlaleni obenza nincokole nje ngezinto nje. Abafundi bakaYesu ke baba nenhlahla bona kwakulula ukuba social kubo. Thina sefanele sisebenzise ifaith xa sizoba nempilo noThixo, xa sizoba nobuhlobo noThixo impilo yethu yasekuhlaleni. Kangaba into ezininzi akwenzela zona uThixo mamalishi zezi siye sithi kuye kwakho into ethi yazi kuye kwakho into ethi mandithi kuye kwakho into ethi mandithi kuye kwa suba uThixo encokola nawe phaqa acknowledge uthi yinto ngo. So khawuzimisele, set him before you and meditate on his Lord day and night. Akho kwa stress singafika because xa uthiwe esikolweni ufailile uzothetha nawe amazwi afaneleyo. Xa uthiwe upasile athethe nawe amazwi afaneleyo. Xa uqeshiwe athethe amazwi afaneleyo. Xa ufeyile interview mamela yena ubuthini. Suthi usofeyile interview utakele ebantwini abazofike bathi hayi unomkhokha. Manje unomkhokha umkhokha yicancer ndithi. Afana siye emsamo unomkhokha komkhokha lapha. Awuhlale nawe uYesu ncokole naye. Niyakhumbula amadoda ekuthiwa ayincokola ngaye ayesiye iMawusi ethi kuthiwa uYesu bambona seligqi wabe sebuzweni ithetha ngantoni wathi bathi basho kuYesu bathi awuzivanga indaba ezishisayo ufunda lo verse. So uYesu xa uncokola ngaye sithetha ngomyalelo wakhe uyakwazi ukuliphosa izwi naye. Kodwa xa solo sincokola ngoba frats kwethu vela bombe uYesu ngeke ndikwazi ukuncokola azijulile tu. So uYesu, set him, let him be part of your social life. Kuthiwa ke lo muntu unonelela ntoni umyalelo kaYehova ucamanga ngawo umeditate ngawo imini obusuku most yenu nicinga ngengxaki zenu. That's why seninemithambo eqhumileyo apha nengqwathi ngathi kobhovulengo. Yima xa ucinge ngengxaki kakhulu kusho ukuthi iphele. Xa ucinga ngochuku nabantu abakukhubekisayo kusho ukuthi iphele ukukhubekisa. So make sicinge manje usolo ucanga ngabantu abakulahlileyo umchagelo ndilahle ngo-aunt ke ngoku ndilahle ngumalumekazi ngenxa abantu ingayanga emgqungquzweni ndilahle ngosibacamanga ngoYehova, camanga ngomyalelo wakhe. Xa ucamanga ngomyalelo wakhe umyalelo kaThixo nguThixo. If you interact with his word you are interacting with him. Yena nezwi lakhe bamnye awuzothi umbonise isiqu. iBhayibhile iphile verse Luke 24 qala Luke 13 so fanele simane siyeqa abantu abane insurance nifume ubulungu ndiphethe aputhi ndishekelwe 37 minutes la Tony verse 14 uthini usiphepha nanga lamadoda babethetha ngako konke ekakuthe kwenzeka. Yes, kwathi besathetha bebuzana uYesu ngenqu wasondela wahamba na. Uba into incokolayo inomthetho wakhe uyasondela ahlale nani.
kodwa xa nihleba abazalwane nincokola ngale nincokola ngale kodwa xa nihleba abazalwane ababheda uyafika nancokola athi aninyanisile ubheda nyani uyanhlupha ngaso ngicimba kuzincokola ngabe xa ubheda la kuthiwa kwathi besathetha bebuzana uYesu wathini uYesu ngenqu wahamba nabo wafika wajoyina uYesu uyeva bakuthethwa ngaye yes kuthiwa kodwa bembona nje kwasitheliswa kubo ukuba bamnakane kuthiwa yasithela into yoba babone uba nguye ngokuba hamba naye kwenziwa nje bangamboni uba nguye yes uYesu ke wathi kubo zizinto zini na ezinihamba nincokola ngazo bema ke bemachekile uba ngumuntu otheni lwavela afika sibuze into ekuthethwa ngayo kangaka awuzazi indaba ezikhona kuthiwa wazawaphendula omnye logama linguKleyopa wathi uKleyopa nguwe kuphela na kwababekho eJerusalem ongazaziyo into ezenzeke khona kwezinsuku awuyandi yenzeke kwezinsuku uYesu wathi kubo zinto zini na uzenza curious uYesu ungena encokweni uYesu kuthiwa bathi bona kuye ezo zinguYesu waseNazaretha uYesu uyeva bakuncokolwa ngaye wangena encokweni uyeva bale ncoko inaye phakathi nobithini wangena kuthiwa ke ezo zinguYesu waseNazaretha engumshumayeli onamandla amakhulu ekwenzeni imiqondiso nasekuthetheni engqinelwa nguThixo nangabo bonke abantu bancokolela uYesu yes ababingelela abazinhloko nabaphathi bethu bamnikela ukuba agwetywe ukufa waza wabethelela emnqamlezweni uncokolela uYesu yes ngethina besithembe ukuba nguye okhulula amaSirayeli kunjalo nje namhlanje lusuku lwesithathu zenzekile ezizinto sho lo suku sevukile uYesu kuthi ukuthi uYesu ningamfaka kwincoko yenu yasekuhlaleni ngokuthetha ngaye nithethe ngamazwi akhe nithethe ngento ethandwa nguye angenelele uYesu niye ni expanda ube benincokola ngevesi ayicacisa ivesi and so forth ngalo lincokola ngoba hayi zoshintsha ikhabhathi yami ndiyenza ibende kuba utata kaSibanibani manje ezimela kuye xa ufika abantu bakamatshonisa bezofuna imali ngoku uyacineka utata ndike ndimve khona kule khabhathi ndizomfunela ikhabhathi iwardrobe enkulu ndoda ndine ikweleta umatshonisa efuna uvula iwardrobe uYesu ongenaphi ke ngokwabo kuphule nama wardrobe lapho thethani ngento ezokwenza uYesu abekho kamba abazalwane abaninzi balapha ecaweni bayazi uba xa behamba nami ncokola ngecawe ncokola nge-leaders ezibhedayo leaders ezi-right abazalwane ababhedayo abazalwane aba-right ndiba ndikhumbuza nako-avoid koko into abazenza ezisileyo kuba ndiyazi uba ndincokola into yecawe uYesu uzongenelela uba kuyenzeka ku-avoida hayi ke koxhoma sesindawoni ukuthetha ngayo uba besesigqiba siyema uba besingekagqibi sithi sigcwele because alokho noYesu ohleli kwesasitulo so bazalwane niyazi kuke kubekho umuntu othi umshumayeli uSibanibani ndiyamthanda uvela shumayela izwi akathethi indaba zabantu awuphilanga sithetha indaba zabantu la babethetha ngeendaba abantu into yehlile elalini kwasho kwa right and uThixo angatsho xa nincokola ngabantu babhedayo angatsho ninike nendlela yokuthi bahandlishe nifumana ubulumko iapplication yomthetho kaThixo kuthiwa ke kanti abafazi abathile beqela lethu abathe baya engcwabeni kwakusasa basothusile kuncokolela uYesu basethusile abafazi siyaleqa ke sipheke xa ingqibula ukuyifunda yegqitha kuyo gqithe abafazini mntwandeni kuba bengawufumana umzimba wakhe bancokolela uYesu baye abafazi beke baya engcwabeni lalomuntu abawufumananga umzimba wakhe babuye besithi babone umbono wezithunywa ezithile uyaphila bancokola ngoYesu noYesu kuthiwa basuka nabanye bethu ke baya engcwabeni bafika kunje koko bebetshilo abafazi ke yena abambonanga waza uYesu wathi kubo ninjena kanti ukungaqondi nithatha kade kangakana ukukholwa kuko konke abakuthethayo abashumayeli
kuthiwa nje banibonana nibhideke kangaka anikholwa lento abashumayeli babeyitshilo that is no uba uYesu uzovuka. So beningafuni ke siyilandele uyigqibezele ekhaya, benzama ukuthi xa incoko ingomthetho kaThixo uYesu uyangenelela. Kaniyeke into yoba ne busy life. That's why uThayi benqanda nolwalo, suba too busy to accommodate uYesu. Sithi ke number 1, mbeka phambi kwakho. Number 2, hlukana namaceba ngendawo nencoko ezingamfaki uYesu. Number 3, then your relationship with God should not just be about service, but about socializing with Him. Your relationship with Jesus or God should not be just about service, but socializing with Him. Umzekelo uYohane uqala chapter 1 verse 3. 1 John chapter 1 verse 3. Uthi uYohane uqala, andisesishilo kaMartha andithi noMaria. Singamfaka pha uJohn 10, nangona bese ndithethe ngayo John 10:42. Then Luke 10 verse 42. Sithi ubuhlobo bakho noThixo mabungabi kukumsebenzela, suzoba yiasha apha engancokoliyo naye. Suzoba yi-worship team engancokoliyo naye. Suzoba keyboard player ongancokoliyo. Suzofota ngecamera. Suzibone ngathi ukholwe kakhulu xa ufota. Ukholwe kakhulu xa ukhalisa ikeyboard, ukholwe kakhulu xa ushumayela. Ibuhlobo bakho noYesu mabungabi ngokumsebenzela, makube ngokuhlala naye, ukufellowshipa naye. Uthi ke u1 John, nani ke sinixelela ngesimbonileyo, utsho kwabantu abashumayezayo uba sinixelela ngesimtheni esimbonileyo sathetha naye. Anditho John babembonile uYesu, bathetha naye, basocialize naye. Uthi khona ukuze nani nixhamle nathi ebudlelaneni esinabo kunye noyise nonyana wakhe uYesu Kristu. Verse English, uYohane abantu bashumayezela babathini babe nobudlelwane, bazoxhamla. Kusho ukuthi ifana nokuthi mina sengumhlobo kaYesu, so nawe ndikushumayeza ngaye ukuze uzojoyina thina ebuhlobeni sinabo noYesu. We proclaim to you what we ourselves have actually seen and heard, so that you may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and His Son, Jesus Christ. Ngeke babona abazalwane ngicagele bethi bazikhuphe njengabazalwane beyobraya. Kodwa uPaul ba incoko zakhe zabo azimfaki uThixo nonyana kwi-fellowship yabo. Singathi yi-fellowship yobuzalwane le okanye yi-fellowship yabazalwane cha. Niva umbuzo wami, ndifuna nikhethe kweto zimbini. Yi-fellowship yobuzalwane okanye yi-fellowship yabazalwane cha. Ngithulele akathula lo sesobopha into enhloko ndathi nanenhloko. Yini mbemncola nawe? Uthula kanje nasekhaya? Ndithi xa abazalwane behlangene incoko zabo zingenanto yakwenza nento engafaka uYesu, okanye bancokola ngebhola okanye babukela ibhola njengosathana bathile engenzeka bayenza onto becaweni. Noma umfundisi ikukubukela ibhola, hayi ke anditsho ukubukela always bazalwane, ningabukela amaxesha athile, ungavele uxofike emzini
kubukela ibhola. Amen boSathane. Ngisho xa kubonakala uba i-fellowship yabo is characterized, uyababona nawe bayonwaba xa bedityaniswe ibhola. Ingxaki ngole naba ke ngokuthatha uMalimba udibene nothatha uMgenzana Mamalishi bukela ibhola. Ndithi leyo fellowship i-fellowship yabazalwane okanye i-fellowship yobuzalwane. Mfana bona umlomo walokho uthi ucweja uthi yaba. Nithi fellowship yabazalwane bebukela ibhola qho. Xa bedibana i-fellowship yabazalwane noba i-fellowship yobuzalwane. Is it a Christian fellowship or is it just the fellowship of the believers? It's not a Christian fellowship, it's a nonsense. It's not a Christian fellowship because a Christian fellowship maprinsana ithetha ngezinto uYesu angajoyina xa ebekhona physically. Bangayibukela ibhola now and then. Kodwa xa kusaziwa nje uba qho usibanibani nosibanibani ibhola, qho usibanibani bengenze ibhola, hayi ngogala katshana nabo uYesu aba-relate naye spiritually sebecijisa imilomo apha haleluya haleluya besithandaza into engapheli apha ecaweni. I-fellowship yabazalwane mayibe i-fellowship enobuzalwane. Kuthiwani, and our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Uba sihlangene makubekho into efaka lo Yesu. Into enidibanisa kuba nizoba namaqanda abhoyiliweyo nibe nenyama ebrayiweyo nibukele ibhola. And you call that Christian fellowship? Sibhodle lamaqanda enasabhongo la. Azange nivele ukuba kuthiwa khona amadoda athi xa kubukela ibhola abeka amaqanda pha xa ingangenanga igowulu ngene iqanda. Qho xa umuntu obhayi igowulu ufaka iqanda. Dibane do seyiliqhuzumbele ngaka ibhodla umswane la. Xa singabazalwane masibe ne-Christian fellowship. Indoda nomfazi mababe ne-Christian fellowship. Indoda nomfazi nabantwana mababe nayo i-Christian fellowship. Makabe umntwana naye ubuhlaba ento olwami. Ake niyobuza ivesi kumama benu ungasolo nibuza iswekile bihleli yonke le mihla. Mama khola vesi ibifundwa apha ithethe uthini kakade. Caca uba ngumzi we-Christians. Kuthiwane pha, and our fellowship. You come and join i-fellowship yethu. Ubudlelwane bethu bufaka uYesu. Kusho ukuthi ngoku uba uyadikeka xa sincokola ngento yecawe. Suka ecawethu, suka endleleni yamakholwa. Because i-fellowship yethu we should acknowledge that there is a Father here. Uyazi uba izinto ongazixolisela zingambalwa. Ubonga ukuthi qohleli nabantu uncokole ngezinto uYesu angancokola naye ngazo. Then ke sithi number 4. Shekelo imizuzu eyi-23 wena ufuna umvubo ngabe ubuza uphuthu. Sithi ke Jesus occupied Mary's social space while serving Jesus occupied Martha's social space. Oh, Jesus, he did what? He occupied. Ayo point le landelayo asikafiki unamba afunda na. Asikafiki unamba. Sisekuleya. Ibisithini begqibele ngayo?
It says your relationship should not be about serving, but socializing. Yeah, ipoint ephansi kwayo le mntanami. Ndithe number 4 ndangakuxeleli. So you were not wrong. Le point kaMartha ingena phaya. Sithi Jesus occupied Mary's social space while serving Jesus occupied Martha's social service space. Our relationship with God should not be just a moral thing and spiritual relationship, but should also be a social relationship. That's number 4. Uthi number 4, ubuhlobo bethu noThixo mabungabi just spiritual and moral. Suthi xa ucinga ngoThixo mcakele ucinge ngokuziphatha kahle qha. Suthi xa ucinga ngoThixo ucinge ngokuthetha ngelwimi qha. Cinga nangokuphila naye. Your relationship with God should not be just social and moral. Sorry man, should not be just spiritual and moral. Makasithi inyani bazalwane. Ezingqondweni zethu xa kuthethwa ngokukhozo, xa kuthethwa ngoThixo, akuvele ukuthi gqi ukuziphatha kahle. Kuphela ukuthi gqi ukuthandaza. Sithi makuthi gqi nokuhlala naye nje. Uncokole naye ngokucamanga ngomyalelo wakho. Your relationship with God should not just be spiritual and moral, but social as well. Yilento abantu bangaba bafuna uphuma kwangokwecaweni. Xa kushunyayelwa abazi banguThixo encokola nabo ngendlela angaphila nabo ngayo, because xa kuthiwa soshunyayezwa sizo alignwa to indlela afuna siphile ngayo, i-orientation yalo mzi esi-adoptwe kuwo. Number acknowledge his presence by faith. Khapho ndizoya khona ke. Acknowledge ayohlukanga kweya ibisithi set him before you, but ndifuna lesiyibeke intentionally. Ubukhona bakhe buqaphele ngokholo. Acknowledge his presence by faith, by number 1, singing to him. When you sing to him. Ibullet yokuqala. Xa ucula, culela yena ngathi ukhona. Talk to him. Thetha naye. Ukuba bona abantu abangakholwayo xa bethetha umuntu ongekhoyo bathi Shebasi, sihamba nawe ngoku. Siyacela ke omnye uzothi hayi bona sube besambone sisidumbu. Sometimes abamboni bayakwazi kuya emangcwabeni, bayothetha pha emangcwabeni. Ye auntie, ndicela inhlahla. Into ziyonakala ekhaya. Bathetha naye ngathi bambona. Thetha noThixo kanjalo. Yiba ne sense of acknowledgement of his presence by faith, not ukubona abantu bejubalaza. Suthatha ngokuthi ukhona bakujutyalazwa because akho mzojubalaza xa nguwe naye. Susolo usithi uthi xa bekhona kuba ndibona abantu belele phansi uwaca ude kuvideoizwe kuthiwa ilonto ibona subukhona, yazi uba uThixo ukhona, wazi ngokholo. Hebrews 11 verse 6. AmaHebhere 11 verse 6 uthi ngaphandle kokholo akukho kumkholisa uThixo kuba abo beza kuye fanele bakholwe ukuba ukho. It is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to him must believe that God exists.
ubusathane kwakubetha ngokuthi uThixo akekho somewhere in heaven or he doesn't even exist. Uyoba sengxakini yokuba kuthiwe ungasocialize naye, awukwazi ukusocialize nomuntu ongekho. Nike niPaul wamahedeni athi umuntu nangona efile kodwa ke ngokuzoba iGuardian angel. Angenive lonto athi amahedeni nangona engekho kodwa ukhona phakathi kwethu. So amahedeni ayazama ukuba abonakalise ukusocialize nabantu abafileyo ngokuba kuthiwe apho sihamba khona sihamba naye kangaba nakule ngozi ibikhona sincedwe nguye. Nobengekho ukhona basho balila abazalwane bathi amen xa uthuthuzelwa ngamahedeni. Sithi ke kholwa ukuba ukho, talk to him man, talk to him by faith. Subona ukuthi xa ukhona ulapha endlini kuba kusekwafundekela abantu kwakhona disorder. Then number 3, stay with him. Stay with him. Ukuyiva ingoma esidla oyicula, sihamba naye, sihlala naye, silala naye, sivuka naye. I think into vele sibethe thina singabantu abamnyama zi-actions. Siyazithanda i-actions. Chakela. Thina sihamba naye, silala naye. Oh, sihlala naye. sihlala basho bahlala esitulweni. Silala, sivuka uthando lwakhe bajabula phaya. Awuhlale naye in the true sense. Uyabona ngumzekelo uzoqonda uba uhlale naye yintoni emangelo uma usithi ikha uzongichithisa isizungu. Usichitha kanjani isizungu uhlala naye? Niyazi bazalwane mna nani ke kuba ningamahamente ami. Xa kuthiwa mna ndiyelisiki ndihamba ndodwa kulapho kumandi kakhulu. Xa uzohamba long distance kulapho uva kamandi ukuhlala naye. Uba ndifuna ukuhamba nomuntu sube ndifuna uzoncedisa ekhupheni ivili. Boze lento yokhupha ivili andiyazi ncam. Kaba ngicinge nje uthi kuyanceda qho xa uqaphuka ivili hloko umuntu endihamba naye olazi ngcono. Lento ulala umqolo phansi kwevili andiyazi lanto. Kangaba ndiyacela nathi bazalwane nami ke ndizozizama ake siyothenga abajeke ba electric vele ucofa into inyuke emamalisha and akekho phinda abanento yokhupha amanathi ikhonto yokhupha amanathi wakhupha uthatha ivili ulifaka pha 10 minutes uyahamba umfazi ungabe ukhwazana amadoda akufutshane nathi akudlwengule lapha. But ke nami ndizozama ngathi ngakhona into yokulalela ngomqolo phansi. So yazi uba xa uzohamba idistance ende yithi I'm going to have a good time with my Lord. Hlala naye. So bani usililo befamba uhlele ishumayela yonke lemihla nje behlele ehamba yedwa. Befamba nguyena saziyo nje ubusili hayi nene uhamba naye uhlala naye. Number 6, acknowledge his word as his presence. And it kuthiwa ilizwi likaThixo li-inspired. So ilizwi likaThixo sulidelela yazi uba ilizwi lakhe libubukhona bakhe. Ilizwi lakhe libubukhona bakhe. 1 Corinthians 14:24. Andanga besho kanjalo mfundisi so. 1 Corinthians 14:24 or 23. Apho kuthiwa xa kufika umuntu ongakholwayo afike nishumayela nonke. Verse isixhosa. Wome ngesingisi lapha. Kodwa ukuba niyashumayela nonke kuze kufike umuntu nje ozihambelayo okanye umuntu ongelokholwa. Kufika umuntu ongelokholwa sishumayela. Umuntu uyakuziva echukumiseka lo muntu ngenxa yelizwi alivayo. Onke amazwi awevayo ayakumgweba, yes. Ayomgweba amazwi awevayo ziphengulula ingcinga zenhliziyo yakhe ezifihlakeleyo. Agobe ngamadolo amnqula uThixo evuma ngenene. uThixo evuma ukuba ngenene uThixo ukho phakathi kwenu.
ndiwavile amazwi ebeprofethwa, ndiwavile amazwi ebethethwa. Cinga mesenhliziyo yabo uThixo acknowledge lo muntu bebekhona, uThixo banaku kuthethwe izinto zakhe ebengazazi. Niyaphawula uba nangoku abantu abake bacawa eziyoni. Xa udle inyama yakho ongafana ungene pha, because uyazi uba bazosefa, basefe bakuthatha bakufaka bakujikelezise ukuthi hlambuluka. Umuntu wesazi uba ngeke ndingene eziyoni ndenze into engafunekiyo because ndizobonwa, ndixelelwe. So uba ilizwi xa kuthiwa kuzoshunyayelwa, woyike, wazi uba kuzothetha yena, wazi uba naxa ufunda izwi uhlele naye. Kaloku uThixo xa encokola nawe wazuvuka athi yeziyanda ndilaphe uvonga undawuni wena masidibane spa. uThixo uzothetha nawe ngelizwi lakhe aliselibhaleni, li-inspired. So ndizama ukuyenza as practical as possible. Number Tony, acknowledge your spiritual family. I think yokugqibela le namhlanje. Qaphela umndeni wakho wakwamoya. Bazalwane, yazi ukuba unayo ifamily yakho yakwenyama. Nale ifamily yakwamoya mayibe ifamily nyane, singathi acknowledge and accept. Asifake no accept, sorry nanibhala kwi-diary. Acknowledge and accept your spiritual home. Umzekelo lapha Christian family. Masijonge eBhayibhelini umzekelo. EBhayibhelini uyophawula uba uThixo akhale sibe ngabazalwane nje, ukhala sibe yifamily. Ivesi yokuqala etsho lonto uRomans 8:29. Uthi uRomans 8 uThixo ufuna sifane nonyana wakhe ukuze uYesu abe yi-firstborn among his brothers and sisters. Kaloku abo wayesele bazi kwangaphambili wabamisela ukuba babe ngumfanekiso wonyana wakhe ukuze unyana wakhe abe ngowamazibulo kusapho olukhulu. So masiyeke lento uba icawe yi-local church, masazi uba this is our home, this is our spiritual family. Veza ku-English. Uyazi most yabantu abangafuna ukunikela ecaweni kungenxa aba icawe bayibeke njengento epha entabeni, bayibeke njenge-institution, bayibeke njengesikolo kanye umasipala othile. Abazi uba icawe abazalwane bayifamily yakho. For God knew his people in advance and he chose them to become like his son, so that his son would be the firstborn among many brothers and sisters. uYesu xa ebiza abafundi bakhe bebabiza brothers and sisters. Paulos bebebiza abazalwane brothers and sisters. So i-brotherhood ne-sisterhood yethu mayibe real. So sithi ke ngokuqaphela wamkele umndeni wakho wakwamoya ukuze ukwazi ukuphila noThixo kwi-social space, kwimpilo yasekuhlaleni. Because ngoku uba ndiyazi uba uziya ngusisi, ithe ba ndiyifomishile into yami yobuhlobo ngokwasekuhlaleni, ndiyazi uba ubuhla ngumntanam qha, ubuhle ngumntanam aphinde abe nento yokwenza noThixo abe ngusisi wami. Uyeva sisi? Yima kaloku ubuhle xa eme aphethe brothers and sisters, utsho ukuthi sonke. Enye ivesi, okay, then masakhe ke ngoku i-hierarchy yasekhaya. Sithi xa u-acknowledge i-spiritual family yakho, number 1, God is your father. uThixo mazi uba ngutata wakho. Silebhelisha ifamily yethu ngoku apho thando siphe. God is the father of this family. Kaba ndingene beva abantu umchagele bethi yo imali yakho iphelele ecaweni uyanixhaphaza la mfundisi. Ulahlekelwe yi-sense ye-spiritual home. Ukuba apha sinotata onguThixo ekuthiwa naxa sithandaza masithini, our Father who art in heaven.
sithi uThixo ngubani ke ngoku kutata wethu masifumane lonto ku 1 John chapter 5 1 John chapter 5 verse 1. Everyone who believes that Jesus is the Christ, everyone who believes that Jesus is the Messiah is God's spiritual child. Thixo ngutatakho wena ngumntana wakho wakwamoya and has been fathered by God himself. And everyone who loves the Father loves his children as well. Kuthiwa uzelwe nguThixo ubuyakholwa ubuYesu ngumsindisi nguMesiya. And ubuyamthanda utata wakho uzobathanda abantu bakhe. Sithi ke sibeka ngokwe positions ngoku. Number 1, God is the Father. Amen. Number 2, now umuntu okholwayo ukuba uYesu nguKristu ungumntwana kaThixo. Yayeke nabani omthandayo umzali uyamthanda nomntwana. So xa sinikele yabo nje sokwakha ngokwindlu eMount Elifa siyazi ba indlu katata wethu kaThixo wethu. Sithi ke number 1, God is the Father. So phinde sigqibezele kakuhle. Number 2, Jesus is the firstborn. Sizama ngokusa uThixo ku social. uYesu ngumkhuluwa. uYesu ngumkhuluwa wethu. Iverse yethu apho sesiyayazi bangibane ku Romans 8:29. Jesus is our firstborn. Is it our firstborn? The firstborn. Simbiza kanjani kuze simyamise ukuthi ngoba ngathi xa sithi ngo is the firstborn, is the firstborn or elder brother. Yeah, then you go. Jesus is the firstborn or our elder brother. Sizama ngoku appropriate our spiritual relationship. Number 3, fellow Christians, and not just fellow club members. Fellow Christians are our spiritual siblings. Abanye abazalwana bake ngabafowethu bakwamoya. They are our spiritual siblings. Kangoba a Christian family siyibona kakuhle lento. Ukuba nyani indlela esivana ngayo sinayo le ndlela ye family. Number sisephaya with fellow Christians. Then leyo sifumana kula John chapter 1, 1 John 5, la verse 1 of course. Sifumana John verse 1. Then ndifuna la verse inkosi babi ethi only those who do the will of the Father. Ngabo abangomama notata. So silipha Christians. Only those who do the will of the Father. Faka kwinanse ndawo sofaka ntoni ngoba. Yeah, faka pa fellow Christians are our spiritual siblings. Ube sosithi but only those who do the will of the Father. Emva kwale verse, emva ke verse le. Ucacisa uba but only those who do the will of the Father. Singafaki wonke ama izigebengu ezicawayo. Then your local church is CFA, is your nuclear spiritual family. Icawe lokucawa kuyo mcakele. I-local church sizama ngoku-aligna socially ukuba omaprinzana abandicaba nawo the local church ube sofaka i-brackets CFA. Khawulezisa lapho local church, that is CFA as a nuclear spiritual family. Ulinde ntoni sipay up? Oh, sithi i-local church le singathi ifana nokuba kupha kulolwazi ngabantu abami obuhle le family close. Then i-church hall
is your family house. I-church hall le yethu. Kukho abantu abathatha ngoba iholo ayinento yakwenza noThixo. Imani bazalwane, maprinsana ningavuya neveni beni ifamily wena noGesh noMpumi kodwa ningabi namlusi. Ayenzi sense ne? So mabekho indawo esihlala kuyo as a family. So sithi the church hall is the family house. Church hall, not church board. Church board yantole. Ngena moyo toyi lapho. Church hall is the family house. Icawe ngenele izintintini. Ifana nomzi ohamba uchopha apha emizini kanti xa sine holo ngoku sinekhaya. And satellite halls. Iholo ze satellites. Zona. They are our brothers' houses. Sithatha ngoba imizi yobhuti bethu ya phaa kwi-satellites. So xa kuthiwa mchagele sakha eMount Elief, sakha umzi kabhuti wethu phaa uThabi, apha azofika ahlale nabanye abafowethu. So ubuke wayenza kanjalo lento, yenza noxanduva lube lula, yenza noxanduva lungabi away from you, kungabi ngathi unaka ifamily yakho necawa. Sazi uba unaka ifamily yakho yakwamoya, ifamily yakho yenyama nefamily yakho yakwamoya. Then i-denomination, that is the AFM, is your extended family. Sizama ukwenza na, we are trying to go social with God. Sisebenza ke ngoku i-metaphors. I-AFM yintoni? Is your extended family. Xa ndidibana umuntu wase-AFM phaa ndidibana umuntu we-extended family. Kutsho ukuthi mchagele anti una ifamily yakho le yolantsika yoliza. Kube khona abanye amalungu efamily apho nidibene khona ngesibongo. Akuke kwenzeke abantu abakungafuni bangene kweminye imizi yabafowenu. That's why nalapha ngoku zikhona ezinye assemblies ezingazufuna ningene kuzo. Though sikwi-denomination enye, because kuthiwa imizi ayifani ifana ngentlante kuphela. Then ke ngoku denomination, that is AFM, is the extended family. Then Christians in general, abazalwane in general singathi intoni bona i-clan. Ithile ntoni ngoku? Kaloku sithi mchagele kukhona wena ne aba bazalwa nguwe. Kube sebakhona aba bazalwa be-extended kodwa belapha kwalapha efamilini. Kube khona izihlobo ekuthi ubutho ngusukude. Khona usukude odibana abale man friend, abale ntontoni. Andiqonda uba singabathanda ngoba ba-extended in terms of being close, ungathi bafake nabasingcwabane. Ndicinga uba abanye sibabiza ngoba yi-clan nje aba bazi-Christians. Sine-clan name ebizwa ngoba yi-Christianity. And nokubathemba, sinobathemba kakhulu. Uba umuntu kwathi xa ufika emsebenzi wathi ngumzalwana avele sizilahlele because hayi sidibana ngeclan ake siva uba awuphuka kuzithuthe. Nindiva kakuhle ndithi xa udibana nomuntu esithi ngumKrestu ithetha uba ubiza nje isibongo sakho, khawumcela azithuthe enze ubone uba usisibongo esisondeleyo na kwi-extended family yakho, because zininzi icawa ezibizwa uba zicawe nezinye ndiyonqena ngokuzibiza amagama. But ukhona umuntu othi ndicawe ecaweni ethile uvela umqondo uba hayi sidibene njengezibongo inoba ubungurhadebe lo ongumthimkhulu ongumuntu omncane. So asizubhanqa ke ngokuba kuthiwe ifamily. Then heaven. Then Christians in general spare as just a clan, spiritual clan. Thank you, man. It's just a spiritual clan. So suvela uvuyiswe mchana kuba kufike umuntu othi usindisiwe lapho umzalwane. Yazi uba it's just a clan name. Makazithuthe ngubani umfundisi wakhe. Cawe yakhe yeyiphi. Inansika ithini undiyakholwa wakhe. What is their confession of faith? Zeziphi into abazenzayo ecaweni yabo, zeziphi abangazenziyo. Mazithuthe. Nalelo amen bazalwane ngumKrestu
andizulibiza igama lecawa libalulekanga uyaxoka xa uthe Christian nje as a clan names thuthe zilande ivakele ke ngoku. Then heaven, Christians Christians in general are just a spiritual clan. Fagu ke mntanam phaya. Thank you Hlelo. Heaven is our spiritual country. The wrong kanjanja. Izulu i-country yethu. That's why i-country yethu ene kingdom. That's why apha ngosimele i-kingdom of heaven. So i-country yethu. So ubuyayiphawula yonke lento le illustration zama ukuyenza ndizama ukusondeza into enothixo into your spiritual space. Ezi notes khawuphinde uyozifunda zizokwenza isense. Ngoku ndirasha ixesha ngoku. And xa kusenziwa i-metaphor ayifithi ngazo zonke izinto. Andithi niyazi loo nto abantu abakwethu. Ningandixakisa. Tata sikuvile usithi ke ngoku yi-clan Christianity. What about this one? Aphoze kuphendula wena loo nto le. I-metaphor kusube kuzanywa ucaciswa into andithi. uThixo ngutata. uYesu ngumkhuluwa. Abazalwane ababalapha eChristian family. I-nuclear family. I-nuclear family liphile igama elingcono na? I-family close ko. Immediate, thank you. Unuclear lo sabe nasi serious. Mama lish faka no immediate family. I-Christian family i-immediate. Mangabikho umuntu okunqandayo enkonfeni athi supaka xa ama-Christian sanuhle nibumbene apha nithi ningamabutho ningamabutho. Hey, this is my spiritual immediate family. Then abase AFM sithi into ngoku AFM yona i-extended family. Niyakhumbula uAbraham xa kwakuyozekelwa kuyofuna umfazi for ubani? Xa kwakuyofuna umfazi kaIsaac kwathiwa mafunwe ephi? Efamilini yakulo Abraham andithi. Kwakungazuba yifamily ngqo, sholo kwakuzoba yi-extended okanye kube ifamily, but ingathi wafunyanwa kumfo wabo ne. Yabo zovene nibethe. Ndafunda iBhayibhile ndodwa. Yima zangafunyanwe umfazi kaIsaac endlini kamfabo uAbraham. Ambani uyiphanda niphendule ulwesithathu. That's why kuba mandi xa uvele watshata be-Christian family. Loo nto ndiye nditsho noba kuyi-public space. Then ukusuka apho ke ngoku uye kwi-extended family. Yeyiphi extended family? I-AFM. Xa uzovele wegqitha wawutshata kumaKrestu onke. Hayi yazi uba songene phi ke ngoku kwi-clan. And kwi-clan kungenzeka uba kudibene nje isiduko. Otherwise we are not the same. Nomtshana ngokubusisiwe because ulapha nje very immediate. And ke wevele ngumntana mntana mteacher wa grade 6. Teacher ntoni? Ndimteacher NS. So ngumntana mokusuka kudala. So that's why ndidla ukuthi mchakela abafana xa bejonga intombi jonga apha eChristian family konga lapha. Jonga apha kwi-immediate family. Uba uboni ugqithele kwintoni? Kwi-extended family apha komzama kwi-district. Uba uboni ugqithele kwi-region. Uba uboni ugqithele kwi-national. Uba uboni ke ngogqithela kumaKrestu onke kodwa ungandibizi. Because kaloku ngokuya beba distant abantu from the immediate family kuya kusehlukana imithetho yakhona. Kuya kusohlukana nangokuye nange affection. Uyothi lo muntu umlande kwenye indawo uthi ufuna niye eregionini angayazi kwayi lonto. But at least zingcono ezicawe zine denominations noko because bakuqhelile ukuya kwenye indawo baye kwenye indawo but ubuye emntwini ongacawa i-denomination eyozohamba nzima kodwa masiye ku-national akayazi kwayi loo nto. Umzekelo xa uthathe umuntu wase-assemblies xa usithi ke masihambe siye eMoses Mabhida uyiqhelile ithabantsho andithi. I-African gospel xa uthathe khona nezinye ke anangxaki xa uthathe i-African gospel siyabazi uba bayayazi faskedale apho bahlala khona i-5 days yonke kwinkonzo kaJulayi.
cela siphakame into ezoyithandazela ukuthi kwasincede man singamconfine kwi spiritual space man singadibani sino noThixo emthandazweni hey into embi lokudibana noThixo emthandazweni qha Thixo sidibane naye in our social space nevela ngade nibe ninyaka milapho kuthiwa nezi prayer warriors ninyaka mi Jesus ichosho hayi dibana no Yesu niyo social space ndizothandaza ke njeba ndizothandaza wena ungekamamkeli uYesu njengenkosi nomsindisi wakho awuyiyi ifamily because uThixo akanguye utatakho ungafana uzenzise nje umane umamela live streaming noba ungayithandi live streaming usithande nathi iqala ekuzalweni kabutsha lento uzalwe nguThixo ngokwamkela uYesu njengomsindisi kwamkela uYesu njengomesiya kuthiwa bonke abamamkelayo uYesu njengomsindisi abamamkelayo uYesu njengomesiya veza lo verse phamntana divale ngayo 1 John 5 verse 1 bonke abantu abamamkelayo uYesu bangabantwana bakaThixo bazelwe qala uzalwe ukuze uzoba ngumfowethu nawo phina umuntu okholwayo ukuba uYesu nguKristu ungumntwana kaThixo cela sivala amehlo sothandaza ubufuna ngithandaza nawe Thixo akuncede man ngecapacity yokurelate noYesu socially uThixo akuncede yazi into esizenza azingokugqiba kwethu ziyangincedwa nguThixo uba ukwazi ukumva eseduze uYesu ukwazi ukuphila noYesu kwimpilo yasekuhlaleni uncedwa ngumoya ingcwele ngaphambili isandla ngithandaze nawe Thixo wethu namandla siza kuwe akho nanye into esikwaze ukuyenza ngaphandle kokuncedwa lubabalo lwakho sithandazela ubabalo ke Thixo wethu namandla ba Christian family nakubo bonke abantu ababukeleyo lokuba sikuve ubukhona bakho outside the spiritual space sikuve noba siye enkantolo sikuve noba siyocela indawo yokufunda esikolweni noba siyoqala ukuhlala kwi-dormitory sikuve noba siye ematyaleni emisebenzini senzelwe amayalenqe sikwazi ukuva ubukhona bakho in our social space noba abantu basilahlile bathi abazophila nathi kodwa sikuva useduze sikuva ungasishiyanga siubonile umzekelo omhle Thixo wethu namandla kuYesu abamshiya abantu baye emakhaya nabo sibonile uPaulos elahlwa ngabazalwane esiye ecourt kodwa wamomeleza wakuva ukomelezwa nguwe sincede singaku-ignore sincede singakuchalazeli sincede to acknowledge your presence wherever we are in Jesus name amen thank you hamba noche